Timlilit d ufennan deg wuḍan n Remḍan. Timlilit d ufennan deg wuḍan n Remḍan i wen-d-tettheggi Ǧiǧi. Ɣer tmacinin d lmaestro Buzid Uḥamu. I widak merra i ɣ-d-ittwalin si yal amkan, azul, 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 u mselxir merra fell-awen, u ṣaḥḥa Remḍan-nwen, u ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, s tezmert imekli-nwen, anida ma tebɣum tellam, di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ad d-iniɣ lɛeslama-nwen ɣer ugraw n ccna, ɣer ugraw ifennanen i d-ittasen yal tameddit i lmend-nwen, i wakken ad tezhum yid-neɣ, wa nezhu yid-wen. Imuḍan, anida ma bɣun llan, di sbiṭarat neɣ deg yexxamen, nessaram-asen ccfa d ddwa ḥellu. Wid yellan deg yexxamen, deg iberdan, di ṭunubilat, s ttawil kan, ruḥet kan, ncallah ad tawḍem di talwit. Wid yellan deg idurar neɣ di swaḥel, ad sen-nini azul u mselxir fell-awen. Wid yellan di lɣerba, ur nsettu ara widak yellan iɣriben-nneɣ, nḥemmel-iken, ncedha-ken aṭas, aṭas. Tidwilin-agi ad d-tilint i lmend-nwen yal tameddit n Remḍan, i wakken ad tezhum yid-neɣ, wa nezhu yid-wen. Mebla leɛḍil, ad nɛeddi ar ucennay n wass-agi, yiwen ucennay, yiwen unaẓur s wazal-is uma d netta, yusa-yaɣ-d s tamaṭ-ina n Buɣni, imu nessawaḍ sslam d aḥmayan, ad s-nini Remḍan aseɛd amerbuḥ, yakk i At Buɣni, ad s-nini mselxir merra fell-awen, nḥemmel-iken aṭas, uma d kenwi, anida ma tebɣum tellam, ama di tmurt, ama berra n tmurt. Wagi d yiwen ucennay ixeddmen i lmend n tezlit n teqbaylit, uma d netta yerna-d aṭas i tezlit n teqbaylit, ama s ṣṣut-is, ama s lmusiqa i ixeddem, ama s isefra i d-yettawi. Mebla leɛḍil ihi, ad s-nini azul u lɛeslama i Sliman Belɛsel. Ɛeslama-inek. Allah yesselmek, a Ǧiǧi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi i d-tɛerḍem. Ad nawi kra lweqt yid-wen. Ɛeslama-inek, ṣaḥḥa Remḍan-ik, u ṣaḥḥa lfaḍur-ik, Remḍan aseɛd amerbuḥ, ncallah. Ajmaɛin lkullani. Amek yettili Sliman? Labas, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, deg ussan-agi n Remḍan, amek yettili Sliman? Yelha, yelha Remḍan yid-s, axaṭer mkul inebgi ara d-awi, qqareɣ-as-d awal-agi, i wacu? I wakken ad ḥṣun yimsefliden, neɣ widak i ɣ-d-yettwalin, anaẓur am netta, am wiyaḍ, amek i yettidir deg wussan n Remḍan. Donc, Sliman, amek i d-llan wussan-is imezwura deg wussan n Remḍan? Remḍan d lḥaǧa nwulef déjà, mačči n wass-agi, ṣafi nṛudi deg-s. Ɣur-neɣ ssmana-nni tamezwarut kan, mbeɛd, dayen, ad tennameḍ. Ufa iṛudi yiwen, dayen ad innum, xlaṣ. Ad tkecmeḍ après di lprogram normal. Sliman Belɛsel, di Remḍan, d axeddam, xaṭi, d acu i txeddmeḍ akka deg wussan n Remḍan? D win ixeddmen deg wass n Remḍan, neɣ d win yellan yettawi-d akka lkunji, yesteɛfa? Ala, nekkini ur xeddmeɣ ara, di Remḍan ur xeddmeɣ ara. Akka. Aql-i en retraite i lliɣ tura. Allah ibarek. Ṣafi ur xeddmeɣ ara. Di Remḍan nesteɛfa, d asteɛfu. Tameddit, lqeḍyan i twacult. Akka, mi ara ad tfeḍreḍ tameddit, a Sliman, d win akka i d-ittṣubbun akka gini, yettruḥun ar taddart neɣ ar temdint akka, yettemlili d rfiqen-is, neɣ d win yettextiren kan ad yeqqim deg uxxam, neɣ? Ala, ala, tameddit ma yedden lmeɣreb, netteffeɣ-d ar berra, nẓer leḥbab, nqeṣṣer yid-sen. Ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ di Remḍan zdaxel n uxxam. Ttilint-d akka tɣimiyin akkagi, d tiɣimit kan n uqeṣṣer akkagini di leqhawi neɣ deg imukan, neɣ d tiɣimiyin akkagini, ssehrat akka s ccnawi gar leḥbab, amek i d-yettili akk wuḍan n Remḍan berra n tzeɣwa n ccna, ama akka di tzeɣwa n tmeɣriwin, ma akka teẓriḍ ilindi d useggas-agini, yeṭṭef-aɣ waṭṭan n lkuruna, tibɛed Rebbi akin fell-aneɣ akkit. Donc, teḥsiḍ belli ur d-llint ara temliliyin, imi amek i d-temlilim akka kečč d inaẓuren nniḍen, ya hel tara tettɣamam-d akkagini akk jmiɛ akkagini deg yiwen wegraw anda i d-tettawim akka ccnawi-nwen, neɣ tettɣamam-d kan i wakken ad teqqimem ad tqeṣṣrem, ad tewwem afenǧal-nni n latay, ɣef cwiṭ n qelb lluz ad tennejmaɛem? Naɛam. Tura aseggas iɛeddan akked useggas-agi mačči kif kif. D ṣṣeḥ. Aseggas iɛeddan nettaf iman-nneɣ akka daya, nettruḥu nettqeṣṣir bugar-aneɣ. Ila yiwen uṣalun dinna, nettruḥu ɣer ɣur-s. Nettqeṣṣir akka tameddit, mi aseggas-agi iɛeddan imxalaf akked iseggasen iɛeddan. D ṣṣeḥ. Akked iseggasen wiyaḍ. D ṣṣeḥ, mi ncallah ad nessirem kan, ad nedɛu s Ṛebbi subḥanu, i wakken aṭṭan-agi ad yebɛed akin fell-aneɣ, i wakken anaẓur, axaṭer i yenṭerren akter n wiyaḍ, axaṭer anaẓur d yiwet n tegnit i s-ittunefken myal tikkelt, myal aseggas akkagi, yettemlili-d d widak i t-iḥemmlen, d widak i t-ittraǧun, yal tikkelt acu i d-yettawi, d acu, xaṭer acennay, mačči d iṣurdiyen i t-issefraḥen, mačči d ṭunubilat, mačči d icaṭuten, mačči, mi d lpiblik-nni umi la icennu i iferḥen s yis, uma netta yefreḥ s wannect-nni. Akka, a Sliman? D awal lɛali, akka i tella. Donc, a Sliman, ad tt-id-nebdu ihi yiwet yiwet. Donc, nenna-d ṣaḥa Remḍan n Sliman u ṣaḥa Remḍan n widak merra i ɣ-d-ittwalin, akked twacult n Sliman Belɛsel, anida ma bɣun llan di tmurt neɣ berra n tmurt, ad s-nini azul u mselxir fell-awen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nebdut ihi yiwet yiwet kan. Nekkini ur ḥemmleɣ ara Sliman, qqareɣ-t-id yal tikkelt, ur ḥemmleɣ ara ad s-iniɣ i ucennay melmi tebdiḍ ccna, bɣiɣ ad s-iniɣ i Sliman ass-agi-ni, ini-aɣ-d a Sliman amek i d-tkecmeḍ ɣer wennar n ccna. Ccna-agi tura si lɛam 80. Allah ibarek. Ṣafi ddeqs-agi. Allah ibarek. Ṣafi qbel ad d-laleɣ. Ṣafi si lɛam 80, nekkni ɣir gul tawacult-nneɣ d tawacult n lfen. Inaẓuren. Allah ibarek. Anga yella xali Rabeḥ Saydani, ad tsellmeɣ fell-as, ad tsellmeɣ fell-as syakin. Ṣafi, ikumaṣa netta, netbeɛ-it-id akk nekkni. Allah ibarek. Ṣafi d tawacult inaẓuren. Voilà. Ṣafi seg useggas n 80 i tebdiḍ a Sliman, amek i d-tella akkagini, d acu i k-id-ijebden, xaṭer llan wiyaḍ, aṭas i yellan sɛan akkagi xwali-tsen, neɛmum-tsen, neɣ ibabaten-nsen d icennayen, neɣ d inaẓuren deg waṭas n leḥwayeǧ nniḍen, meɛna nutni ur ttruḥun ara, ur ttarran ara lwelha-nsen ar ubrid-nni. Keččini d acu i k-id-ijebden, à part icennayen-agi yellan di twacult? Ala nekkini lfen ḥemmleɣ si zik, seg wasmi lliɣ d aqrur aṭuṭaḥ i ḥemmleɣ lfen. Ṣafi, kemmel kan, ufiɣ-d abrid yenǧer. Abrid yenǧer, ad kemmleɣ dinna. Ad tkemmleḍ. Voilà. Donc, keččini d yiwen i d-yefrurin di twacult inaẓuren. Ttsellimeɣ yakk ɣef widak, tawacult-ik, anda ma tebɣu tili, widak iqedcen i lmend n teqbaylit s umata. Asekles-inek amezwaru, melmi i d-yella a Sliman? Xedmeɣ tasfift tamezwarut 82. Allah ibarek. Tin ur d-teffiɣ ara. Après, xedmeɣ 84, teffeɣ-d ar Star. Ar Star dagi di Tizi Uzzu. Kemmleɣ 86. Si 86, qqimeɣ akken almi d 2011. D amecwar, d amecwar ɣezzif aṭas, si 86 armi 2011, aṭas. Aṭas. D yiwen leɛmer ameqqran, ma nezmer ad d-nini qrib 25 sna, neɣ akter. Akken 26 sna. 26 sna. Ṣafi, donc, tlata iḍebsiyen-agi n imezwura i teskelseḍ, ama 82 neɣ di 84, di 86, d acu i tecniḍ akka deg-sen, d acu d isental i txedmeḍ daxel? Tamezwarut, tasfift tamezwarut, xedmeɣ deg-s, yeɛni xedmeɣ deg-s tayri s waṭas. Nerra kan kra tuɣac tiyaḍ, ɣef lmeḥna, ɣef Ɣef ddunit. Ɣef ddunit. Ṣafi, tagi d tina tasfift n 82. Tagi 84. 84. Tamezwarut ur d-teffiɣ ara. Ur d-teffiɣ ara, tsemma teskelseḍ, terriḍ-tt de côté, akka. Tamezwarut ur d-teffiɣ ara. I tina n 86? 86 daɣen nexdem cwiya, nexdem-itt dagi Racid Kendel, Tizi Uzzu. Nexdem daɣen cwiya tayri, cwiya, D kečč i iketben akkagini isefra-inek lweqt-nni, xaṭer tura ma d-iniɣ, tura Allah ibarek, axaṭer mačči kif kif, ma yili yiwen meẓẓi, yetteḥwiǧi toujours win as-d-yefken, win as-d-yemlen. Keččini, ihi tura d win i yesseqsayen, neɣ win i yessuturen akka as-d-mudden, neɣ d kečč i iketben kan weḥd-k i tettḥulfuḍ? Ala lektiba, la musique, neɣ d les paroles, iman-iw i tent-xedmeɣ. Allah ibarek. Ibarek fik. Tsemma d anaẓur ikemlen. Si zik. Akka, tsemma d ayen i tettḥulfuḍ i tcennuḍ, neɣ d ayen i xedmeɣ, ttḥulfun lɛibad, ad nwali lḥaǧa ar wayeḍ, nettḥulfu-yas. Ihi, s uḥulfu n Sliman Belɛsel, ad nruḥ ad nsel i yiwet n tezlit ara ken-izuznen, ad nuɣal ar ɣur-wen. Tecbeḥ teqbaylit ma tels llebsa n lejdud, gma-s d iṭij ṣṣbeḥ gma ḥal lefraq n rɛud. Acḥal tecbeḥ teqbaylit ma tels llebsa n lejdud, gma-s d iṭij ṣṣbeḥ gma ḥal lefraq n rɛud. Ayen akka a teqbaylit abrid-im bezzaf imal. Teǧǧiḍ-d aksaw d tjaddit, tɛecqeḍ-as deg userwal. Ayen akka a teqbaylit abrid-im bezzaf imal. Teǧǧiḍ-d aksaw d tjaddit, tɛecqeḍ-as deg userwal. Ugadeɣ fell-am tameddit, lqima-m ad am-tenɣel. Ass-nni am texreb tergit, zzhu am yuɣal d ddel. Acḥal tecbeḥ teqbaylit ma tels llebsa n lejdud, gma-s d iṭij ṣṣbeḥ gma ḥal lefraq n rɛud. Ad yas wass ad tendemmeḍ, fell-am ad yiɣzif wawal. Ad tnadiḍ ad tuɣaleḍ, ad tafeḍ ifut lḥal. Ad yas wass ad tendemmeḍ, fell-am ad yiɣzif wawal. Ad tnadiḍ ad tuɣaleḍ, ad tafeḍ ifut lḥal. Axir-am ad tuɣaleḍ, taksawt ass ad am-d-tessawal. Uɣal-d ɣur-s telseḍ, d nettat iḍer-as lmal. Acḥal tecbeḥ teqbaylit ma tels llebsa n lejdud, gma-s d iṭij ṣṣbeḥ gma ḥal lefraq n rɛud. Taksawt ass-a teggra weḥd-s, ur tufi tin ad tt-ilsen. La regglent yakk fell-as tullas, amzun teččur d isennanen. Taksawt ass-a teggra weḥd-s, ur tufi tin ad tt-ilsen. La regglent yakk fell-as tullas, amzun teččur d isennanen. Yeǧǧan-tt teɣli lqima-s, ɛecqent akk deg-s rwalen. Lḥerma ihudd-as lsas, nnif d acu i s-d-iqqimen. Yeǧǧan-tt teɣli lqima-s, ɛecqent akk deg-s rwalen. Lḥerma ihudd-as lsas, nnif d acu i s-d-iqqimen. Acḥal tecbeḥ teqbaylit ma tels llebsa n lejdud, gma-s d iṭij ṣṣbeḥ gma ḥal lefraq n rɛud. Acḥal tecbeḥ teqbaylit ma tels llebsa n lejdud, gma-s d iṭij ṣṣbeḥ gma ḥal lefraq n rɛud. Acḥal tecbeḥ teqbaylit ma tels llebsa n lejdud, d yiwet n tezlit i d-nesla sɣur gma-tneɣ Sliman Belɛsel. Tanemmirt ɣef tezlit-agi, dagi teqqareḍ-as sennig ubrid, seddaw ubrid, leqrar-is leqrar-is d abrid. Ad k-yeɛfu Rebbi, d yiwet n tezlit, yeɛni, icebḥen aṭas, aṭas, imi ayen i d-tecniḍ daxel-is yesɛa lmeɛna, xaṭer ur ilaq ara ad d-nini kan belli ayen i ncennu kan i d taqbaylit, neɣ ayen i nhedder kan i d taqbaylit, mais même lefɛayel, même di llebsa-nneɣ, même deg waṭas n leḥwayeǧ a Sliman, akka neɣ ala? Akka i tella, ilaq ad neṭṭef di tnaṣlit. Akka, xas ma d-yili akka ciṭuḥ deg wayen mačči d ayla-nneɣ, ad t-id-nger i wakken ad s-yernu zzyada i wakken, i wayen nesɛa, meɛna ur ilaq ara ad neǧǧ ayen nesɛa, ad netbeɛ ayla nniḍen. Tagi tizlit-agi a Sliman, i melmi i tettwasekles? Tagi xedmeɣ-tt di 84, ɛawdeɣ-as di 2011. Tizlit icebḥen s wazal-is. Ini-d, Sliman, lewqat-nni n 80, amek i d-yettili akkagi leqdic, akkagi-nni, deg unnar, akkagi-nni, lweqt-nni, est-ce que tettruḥuḍ akka ar tmeɣriwin, txeddmeḍ akkagi-nni gar ifennanen iqdimen, yella wi d-tmugreḍ? Nettili akka di lewqat-nni, nxeddem timeɣriwin akka, nettemlili-d d icennayen i ɣ-yugaren ɛla mkul ḥal. Di lweqt-nni, Yella yettili akid-neɣ Ali Ḥelli, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad yerḥem Rebbi, nsellim akk ɣef twacult-is, ad sen-iṣeḥḥa Remḍan-nsen, u ad ten-iṣebber Rebbi. Mačči nutni kan i yeggujlen, uma d tawacult icennayen, d tawacult inaẓuren, teggujel imi i iruḥ yiwen wergaz yecban wagi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ṣafi, nxeddem timeɣriwin akka, les groupes-nni-nneɣ, tiziwin-nneɣ, di lewqat-nni. Donc, lǧiha yinani-nwen deg Buɣni. Di lǧiha n Buɣni. Akka, amek yeɛni d-ttilin akka akkit leqdicat akka dinna deg wussan-nni, ur d-heddreɣ ara tura, f tura nuɣal ad nehder après fell-as. Ussan-nni, xaṭer yeṣɛeb tallit-nni, ulac akka les moyens s waṭas, ulac, mačči am tura, Allah ibarek, atan qwant les salles, llant-d akka. Lewqat-nni, tsemma di tudrin, amek i d-yettili leqdic akka-gini, bac ad truḥeḍ ad tecnuḍ kan akka-gini, yeṣɛeb lḥal, neɣ ala? Ɛla kulli ḥal, di lewqat-nni xas ulac akka les moyens, lameɛna lweqt-nni yesɛa sser, yesɛa sser s waṭas. Xir lweqt, xas akka s les moyens, umeɛna yif-it sser-nni, yesɛa sser xir lweqt-agi. Lewqat-nni diɣenni, tsemma, tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli llan widak i yettḥessisen i lfen. Voilà. Llan widak i yettḥessisen, ttaken tameẓẓuɣt i lfen, u mi ara tecnuḍ tizlit, ad d-tafeḍ lɛibad akk ttḥessisen-ak, fehmen d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Mačči am tura ayen tebɣuḍ tecniḍ-t-id, yettwaqraḥ wayagi-nni, surtout lɛebd yettruẓun aqerruy-is ɣef tezlit n teqbaylit i wakken ad tt-id-yessiweḍ, ad d-yaf wiyaḍ ur ttḥessisen ara, wagi d ayen yettwaqerḥen, yeṣɛeb aṭas ɣef unaẓur. Di iseggasen-nni n 80, Sliman, txedmeḍ, nenna-d tlata iḍebsiyen, sin ffɣen-d, yiwen xaṭi, akka i d-nenna. Akka. Sinna, si 86 almi d 2011, i wacu i yeqqim Sliman akk annect-agi? 26 sna. Lmektub. Lmektub, lameɛna win wid ila akka uẓar n lfen, ur yezmir ara ad yeqqim tranquille, ilaq ad yuɣal. Mi 26 sna ddeqs, mačči d aseggas neɣ sin. Xeddmeɣ akka taya ttaruɣ, wakka ad d-ssufɣeɣ, ur d-ssufɣeɣ ara. Ya hel tara d acu k-yeǧǧan ur d-ssufɣeḍ ara, d les moyens neɣ lweqt, d acu k-yeṭṭfen? Lweqt-nni llant irkulanin. Izmer ad d-tiniḍ les moyens, llant leḥwayeǧ daɣen i k-yeṭṭfen. Yella acu k-yeṭṭfen. Afennan dayman, neɣ anaẓur dayman, yella d acu i t-yettaṭṭafen i wakken ur d-yettuɣal ara ɣer wennar, meɛna le fait que yuɣal-d ɣer wennar, yewwi-d s wacu ara d-yesmekti wid i t-iḥemmlen d wid i iḥemmel, annect-nni ça compte ar widak i iḥemmel neɣ widak i t-iḥemmlen, axaṭer ur ten-yettu ara. Malgré akk ayen i s-d-yeḍrun, ur yettu ara. Ur ten-yettu ara, u nitni ttraǧun daɣen akken ad yuɣal. Sliman, deg useggas n 2011 txedmeḍ l'album, anida, amek i tsemmaḍ i l'album-agi? Taqbaylit. Taqbaylit, donc acḥal i yellan akka isental, izwal daxel, les titres, les chansons, acḥal i yellan? Llant tmanya. Tmanya tezlatin, d acu i d-ttmeslayent akk? Xedmeɣ ɣef teqbaylit, xedmeɣ ɣef JSK, xedmeɣ l'hommage, ttesaleɣ ɣef At Buɣni. Nettsal akk fell-asen. Xedmeɣ l'hommage daɣen wayeḍ i Dda Wakli Yeḥyaten. Nettsellim fell-as Dda Akli, ncallah ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is. U nexdem kra n tayri. Yelha. Ṣafi, txedmeḍ un peu de tout, cwiṭ ḥaka, cwiṭ sya, cwiṭ sya, i wakken ad tḥazeḍ akk les générations, bac akken ad k-d-ḥessen, ya hel tara ttasen-d akkagi medden, akka ar ɣur-k ssuturen-ak-d akkagini isental akkagini, ma sen-tecnuḍ akka f lḥaǧa, neɣ? Ya, ttruḥun-d akka ɣur-i kra n lɛibad, wigad yeslan, ɛla kulli ḥal, i tezlatin, ttruḥun-d ar ɣur-i, llan wigad i d-iṭalaben les CD. Ya hel tara tura keččini ma d-yas yiwen ɣur-k akini, kteb-iyi ltam-agini, par exemple. Teḍra-yak akka déjà, yella win i k-d-issutren lḥaǧa, tketbeḍ-tt, tḥulfaḍ-as, tecniḍ-as-tt-id, neɣ d ayen kan i tettwaliḍ kečči, d ayen i tettidireḍ di tudert-ik n yal ass, après tcennuḍ-t-id? La, tigi, wigad i d-iṭalaben tizlatin. Wigad i muddeɣ tizlatin. Ala, win ara k-d-yinin keččini, par exemple, ad d-aseɣ tura nekkini, ad k-iniɣ, a Sliman, nekkini bɣiɣ ad yi-d-txedmeḍ yiwet n taɣect akka, par exemple, ɣef tayri, yiwen yeǧǧa tagi, akka, akka, ad tt-id-tketbeḍ. Ya hel tara, yella-ak-d wayagini, neɣ ɣef tigujelt, neɣ ma yella wi d-yusan yessuter-ak-d akka. Ala, ur d-teḍri ara tagi. Ur, tagi ur d-teḍri ara. Ṣafi, d ayen i tettḥulfuḍ kan keččini? D ayen ttḥulfuɣ, d ayen ẓerreɣ lɛibad. I tcennuḍ, voilà. I tcennuḍ keččini. D ayen ttḥassaɣ nekk. I win akkagini, yella win tettɛawaneḍ, yella win tketbeḍ, yella win txedmeḍ tizlatin? Ala, taswiɛt-agi, sɛiɣ wid iḍelben, sɛiɣ wid muddeɣ. Mais ma yella akka yella wi d-yusan akka ɣur-k ad k-d-iḍleb tizlit, akka s-txedmeḍ? Alamma yusa-d yiwen, am les jeunes akka tura, ma yella win i d-yusan, ad s-nexdem, y a pas de problème. D ayen icebḥen. Ad s-nmudd, ad nɛiwen, ulac deg-s aɣbel. D ayen icebḥen, d awal lɛali, d awal yelhan i d-yeffɣen seg wul n Sliman. Ad nruḥ ad nsel i tezlit nniḍen, u ad nuɣal ɣer ɣur-wen. Kksen fell-asen, ah, yiwen, yiwen, ad bɣun i merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen seddaw lǧerǧra. Kksen fell-asen, ah, yiwen, yiwen, ad bɣun i merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen seddaw lǧerǧra. Abrid-ik si Buɣni ar Umecras, sɛedda lerwat yamu. Abrid-ik si Buɣni ar Umecras, sɛedda lerwat yamu. Ay nessen irkelli, aɣurwat ilili xeddem leɣrur. Ay nessen irkelli, aɣurwat ilili xeddem leɣrur. Kksen fell-asen, ah, yiwen, yiwen, ad bɣun i merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen seddaw lǧerǧra. Ubrid-ik kemmel ɣer wid nḥemmel ar tewwurt lɛanṣer. Ubrid-ik kemmel ɣer wid nḥemmel ar tewwurt lɛanṣer. Ini-as kkset tedɣel, ad tezwirem leɛqel yak diri-t ccer. Ini-as kkset tedɣel, ad tezwirem leɛqel yak diri-t ccer. Kksen fell-asen, ah, yiwen, yiwen, ad bɣun i merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen seddaw lǧerǧra. Ɛeddi ɣer Meḥban, ẓur-iten-id axxam axxam, sslam-iw siweḍ-it. Ɛeddi ɣer Meḥban, ẓur-iten-id axxam axxam, sslam-iw siweḍ-it. Ini-asen yiwen yiwen, xedmet i yelhan diri-tt lḥentit. Ini-asen yiwen yiwen, zerɛet i yelhan diri-tt lḥentit. Kksen fell-asen, ah, yiwen yiwen, ad bɣun i merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen seddaw lǧerǧra. Ṣubbet si Tmendas, n-asen tadukli d lsas, ḥader tiɣurran. Ṣubbet si Tmendas, n-asen tadukli d lsas, ḥader tiɣurran. Cciṭan bu tmes, iɣleb-it yir iles isfuǧǧuren. Cciṭan bu tmes, iɣleb-it yir iles isfuǧǧuren. Kksen fell-asen, ah, yiwen yiwen, ad bɣun i merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen seddaw lǧerǧra. Izger i wasif ar wid yerwan lḥif ar s at ukufi. Izger i wasif ar wid yerwan lḥif ar s at ukufi. Ini-asen kifkif, ula d nekkni ɣef nnif yak war aɣilif. Ini-asen kifkif, ula d nekkni ɣef nnif yak war aɣilif. Kksen fell-asen, ah, yiwen yiwen, ad bɣun i merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen seddaw lǧerǧra. Ɣas abrid iḍul, ad tesmaɛel n wul fell-asen isferfir. Ɣas abrid iḍul, ad tesmaɛel n wul fell-asen isferfir. D lɛerc n lefḥul, Yiwen seg-sen ma yeggul ar deffir ur yettwexxir. D lɛerc n lefḥul, yiwen seg-sen ma yeggul ar deffir ur yettwexxir. Attan fell-asen, ah, yiwen, yiwen d buni merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen s ddaw ǧeǧǧa. Syin uɣal-d afḍar, ɛeddi d azaɣar, ṣub-d ar Buɣni. Syin uɣal-d afḍar, ɛeddi d azaɣar, ṣub-d ar Buɣni. Yid-sen nesher, in-as ɣur-wat aẓar n Sidna Fruri. Yid-sen nesher, in-as ɣur-wat aẓar n Sidna Fruri. Attan fell-asen, ah, yiwen, yiwen d buni merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen s ddaw ǧeǧǧa. Attan fell-asen, ah, yiwen, yiwen d buni merra. D wid izedɣen di tuddar ɛlayen s ddaw ǧeǧǧa. Attan fell-asen, ah, yiwen, yiwen d buni merra. D wid izedɣen. Ttal fell-asen, yiwen yiwen, At Buɣni i merra, d tagi d tizlit i d-nesla sɣur Sliman Bellasel, tizlit icebḥen s waṭas, axaṭer a Sliman, yal tikkelt ad d-ddreɣ isem-ik, ttagadeɣ ad d-ddreɣ isem yiwen ucennay nniḍen, wagi d Sliman Amnay. Ouais. Ara yilin uma d netta d inebgi n lḥerma deg wussan i d-iteddun, kul ma d-iniɣ Sliman, ttagadeɣ ad d-iniɣ Sliman Amnay. Kul yiwen s leqder-is, kul yiwen s ccan-is, s wazal-is, d yiwet tezlit icebḥen s waṭas, tagi tizlit n 2011 i txedmeḍ ɣer Buzid Uḥemmu, i yellan tura kan deffir tmacinin. Meslay-aɣ-d amek i yella leqdic-inek akkagini daxel deg ustudyu, amek i, axaṭer 26 sna n leɣyab ɣef ustudyu, aṭas. Aṭas d ṣṣeḥ. Donc, amek i d-tuɣaleḍ, amek i d-yella leqdic-inek, ḥku-yaɣ-d akk ɣef annect-agi. Ala asmi d-uɣaleɣ, uɣaleɣ-d yeɛni iwɛer lḥal cwiya. Mbeɛd, mi d-kecmeɣ s studio, ufiɣ-d gma-tneɣ Buzid akked akked nekkini. Akked kemmini. Akka. Yeɛni ufiɣ-d ccɣel ihegga kullec, yuɣal même, yekkes-ak lxuf-nni. Yekkes-iyi lxuf-nni. Tufiḍ, c'est une famille artistique, mačči d axeddim kan. Ufiɣ-d kullec ihegga, la famille kidi, am tawacult, tawacult n lfen. Tawacult inaẓuren. Ncallah ad teddukel akkagini, ncallah ya Rebbi. Nexdem, tettuqenɛeḍ akka s wayen i txedmeḍ, iɛǧeb-ak, xaṭer nekk aql-i ad selleɣ tura, qqareɣ-ak ad d-tiniḍ am akken-nni, mačči 2011 i txedmeḍ, ad d-tiniḍ, teqqareḍ ara 10 snin-agi i yesɛa uḍebsi-agi, ad d-tiniḍ am akken n useggas-agi, parce que yesɛa les sonorités n tura. D ṣṣeḥ. Donc, lukan ad truḥeḍ ad s-tiniḍ tura ubeɛḍ les éditions, neɣ ubeɛḍ akka le public ara d-yeslen, neɣ lukan ur d-nefki wara la date-ines, melmi i yettwaxdem, i yettwasekles uḍebsi-agi, akken ad d-tiniḍ aseggas-agi txedmeḍ. Akken d ajdid. Exactement. Donc, d acu-tagi la différence gar les arrangeurs, neɣ kul yiwen s leqder-is, kul yiwen s ccan-is, c'est que yiwen ilaq ad yexdem lḥaǧa i yellan récente, lḥaǧa d-yeqqimen i lebda. Mačči kan di les arrangements, même deg umeslay, xaṭer ameslay neɣ lmusiqa, ilaq ad tili d tin yettwaẓẓun i lebda, mačči d tina ass-agi-ni ad necnu, azekka ilaq ad ttraǧun deg-neɣ medden d acu ara d-nini. Donc, Sliman, si 2011 armi d tura, d acu i d-yerna Sliman? Atan nexdem, nettheggi, ad nettaru, ad nettraǧu tura, leɣyab n 10 snin, aṭas, aṭas, 10 snin ayagi-ni, ma yella ilul-d yiwen si 2011 ar tura, Allah ibarek, yesɛa 10 snin di leɛmer-is. Akka. Donc, ilaq Sliman d win, yeɛni, i yettheggin akka ad yuɣal, Ncallah. Ncallah, ar widak i t-iḥemmlen, ar wid i iḥemmel, akkagi, d acu i d-tettheggiḍ akka d isental akkagi-ni, les sujets, d acu? Les sujets, abrid-agi aṭas i d-xedmeɣ. Xedmeɣ-d mliḥ, xedmeɣ-d ɣef lḥerraga, xedmeɣ-d ɣef lwaldin, xedmeɣ les hommages, xedmeɣ l'hommage Ali Ḥelli, fell-as yeɛfu Rebbi. Xedmeɣ-d ɣef temɣart n yemma, fell-as yeɛfu Rebbi. Aṭas, Tma seg wass-agi-nni, Allah ibarek, aṭas i yellan, aṭas. Yeččur uḍellaɛ-nni, Allah ibarek, Allah ibarek. Yelha, d ayen icebḥen u d ayen igerrzen. Ini-d a Sliman, timliliyin akkagi-nni, lfen, leɛwam-agi ineggura, amek i tettwaliḍ, ya hal tara icennayen, tettili-d akka lemɛawna akka deg gar-asen, neɣ tettili-d tdukli, neɣ kul yiwen kan i yiman-is? Awa, taggara-agi kul wa weḥd-s. Kul wa weḥd-s, mačči am zik. Zik ttemlilin akka, wa yettɛawan wa, wa yettak ṛṛay i wa, taggara-agi kul yiwen weḥd-s. Ṣafi tura win iɣaben, iɣab kan ɣef yiman-is. Voilà. Zik, tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli ttemseqsayen, ttemnadin, ttemɛawanen. Ttemɛawanen wagar-asen, ttemseqsayen. Ass n wass-agi kul yiwen weḥd-s. Ulac win yettxemmimen ɣef wayeḍ, ilaq ad inadi, ilaq ad iḥuss, ad iẓer ma yehlek au moins. Voilà. Xaṭer yettuɣaḍ tin n wass-agi-nni a Sliman, anda ara d-tafeḍ yiwen unaẓur, ad d-fkeɣ kan akka amedya, am yiwen unaẓur, ad fell-as yeɛfu yerḥem, Xelwi Lwennas, Allah yerḥem. Ad t-yerḥem Rebbi, yiwen unaẓur i iqedcen aṭas ɣef teqbaylit, taggara-ines yeggra-d, yemmut meskin di sbiṭar n Tizi Uzzu, anida, awah Rebbi, yiwen am winna, neɣ yiwen am Xelwi, neɣ am aṭas inaẓuren nniḍen, ilaq ara ad ten-neǧǧ kan akkagi-nni ad ruḥen gar ifassen-nneɣ, mebla ma yella nexdem-asen lḥaǧa, nazzel fell-asen, ma ilaq ad ten-nawi ɣer tmura n berra, iwakken ad ṣwanyin, neɣ akkagi-nni. Xaṭer nettaǧǧa acennay am akkenni, asmi i yella yebda f iḍarren-is, yebda i nekkni akked wiyaḍ, asmi i yehlek, yehlek kan i yiman-is. I yiman-is. Netta nesḥassef i wayen akka i nettwali, axaṭer yettuɣaḍ lḥal, ay t-id-fkeɣ kan akka gar taciwin. Asmi yemmut umɣar n baba nekkini di mois d'août-nni iɛeddan, ufiɣ belli aṭas, am akken nwiɣ ɣelṭeɣ di leḥsab-iw, nniɣ-as nekkini tawacult-iw tamezwarut d tawacult inaẓuren. Ǧǧiɣ i lwaldin ɣef ɛla ǧal n lfen, ufiɣ-d iman-iw belli asmi yemmut umɣar n baba, ur d-ufiɣ ara aṭas inaẓuren bedden ɣef yidis-iw. Iɣaḍ-iyi ciṭuḥ lḥal i wacu, axaṭer mačči fell-i kan. Inaẓuren ilaq ad bedden, ilaq ad bedden ɣef yidis n watmaten-nsen. Nekk ad beddeɣ ɣef yidis-ik, kečč ad tbeddeḍ ɣef yidis n wayeḍ, ainsi de suite, axaṭer i wacu umi nella, i wacu ad teǧǧeḍ kečč tawacult-ik ass-agi truḥeḍ-d ar da? I wacu nekk i ǧǧiɣ tawacult-iw ruḥeɣ-d ar da? Bac akken ad nili i nekkni d'abord, après ad nili i wiyaḍ. I wiyaḍ. Ilaq ad tili tdukli gar-aneɣ ɣef wannect-agi i ɛerḍeɣ nekkini ass-agi-ni, ad neqqim, ad nemmeslay, ama ahat ad d-yuɣal ciṭuḥ n lebɣi i yifennanen d tfennanin i wakken ad d-akin widak i iɣeflen, widak i idahen, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, i wakken ad uɣalen ciṭuḥ ar lɛaqel-nneɣ, ad nuɣal akk ar lɛaqel-nneɣ, i wakken ad nemmekti wid i nḥemmel, wid i ɣ-iḥemmlen, axaṭer nxeddem akk i teqbaylit, nettruẓu iqerray-nneɣ ɣef teqbaylit, ur nettraǧu kra si teqbaylit, nettraǧu kan ad teǧǧuǧeg ad ternu, am wakken i s-xedmen imezwura, am ucennay Yidir ad fell-as yeɛfu yerḥem, am Xelwi Lwennas, am Crif Xeddam, wigad-agi akk d widak i d aɣ-yeǧǧan, am Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi daɣen, ad ten-yerḥem Rebbi akkit. Donc, wigad-agi-nni d wigad i d-ineǧren abrid n lfen, nekkni ad nkemmel deg ubrid, a Sliman. D acu i tebɣiḍ ad d-ternuḍ ɣef wawal-agi i d-mmeslayeɣ? D awal, yeɛni d ayen yellan, d ṣṣeḥ, ilaq tadukli. Ilaq tadukli. Ilaq tadukli. Ilaq tadukli. Ilaq ur nettraǧu ara kan belli d lɛibad, d icennayen ad d-inadin fell-aneɣ. Ilaq ad nnadi. Ilaq tadukli, tadukli. Ilaq ad nnadi. D tin i d ṣṣeḥ. Ilaq ad nnadi, kečč ad tnadiḍ, nekk ad nadiɣ, wayeḍ ad inadi, i wakken ad ndukkel. Ad ndukkel, asmi tura wa lǧingal-agi d-tsellem akka, mkul tikkelt mi ara d-bduɣ l'émission, d yiwet n taɣect i xedmeɣ d tajmilt i Dda Xelwi Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Xedmeɣ-tt deg ljournée-ines, deg ljournée n cceɛbi. Xtareɣ-tt i wakken ad tt-id-hduɣ i yal yiwen d yiwet i iḥemmlen Xelwi Lwennas. Ad uɣaleɣ ar Sliman Belɛsel, i wakken ad s-d-iniɣ tella yiwet n terkent kan akka d tamecṭuḥt di tedwilt-nneɣ, nḥemmel ad tt-id-nawi. Tagini, akka i wakken ad nsedhu kan imsefliden, wa ad nerreẓ ciṭuḥ le stress-nni n l'émission, n tedwilt. Donc, nesɛa tlata uṭunen, yiwen, sin, tlata. Yella uṭun, yeɛni ur d-qqareɣ ara, ay d-iniɣ kan belli yella umenni, tella temseɛraq, yella lḥaǧa teḍra-yak, ad ɣ-tt-id-teḥkuḍ, donc ad textireḍ deg yiwen ɣer tlata. Aniwa ara yextir Sliman? Timseɛraqt. Xaṭi, ay d-tiniḍ deg wuṭṭun yiwen, sin, tlata. Ay d-textireḍ yiwen wuṭṭun. Yiwen neɣ sin neɣ tlata. Ad xtireɣ tlata. Donc, kečč, ala kečč i ixulfen ass-agi, textareḍ tlata. Wiyaḍ akk, wwiɣ-ten-id ussan iɛeddan, xtaren sin, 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 sin. Kečč atan txulfeḍ-ten, textareḍ tlata. Tlata a Sliman, ay d-tiniḍ d acu d lḥaǧa i d ak-yeḍran, ama si deg temẓi, ama d tura, acu lḥaǧa i ak-yeḍran tessefreḥ-ik, neɣ tqerreḥ-ik, teǧǧa-d deg-k akka asmekti, ar tura, tenniḍ tegguleḍ asmi akken, tenniḍ ur tettuɣ wayagi alma mmuteɣ, ama lḥaǧa i k-isferḥen, neɣ d lḥaǧa akka i k-isfeqɛen, neɣ i k-isḥeznen, neɣ tegguleḍ, tenniḍ-as ur tettuɣ ara lḥaǧa-agi alma mmuteɣ. D acu-tt? Leḥwayeǧ-agi mačči d yiwet neɣ d snat, lameɛna lḥaǧa i yesqerḥen mliḥ, mliḥ, d lmut n yemma. Ad tt-yerḥem Ṛebbi. En 2015. Donc, lmut-agi yeǧǧa-d deg-k akka. Yeǧǧa-d deg-i, iḥuza-k mliḥ. Iḥuza-yi mliḥ. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Terriḍ-as akka tajmilt? Oh, rriɣ-as tajmilt. Aniwa aseggas i s-terriḍ tajmilt? Rriɣ-as, dɣa d deg uḍebsi-agi aneggaru. Deg uḍebsi-agi aneggaru ajdid-agi. Ad s-d-nsel? Dɣa bac ad s-tuɣal uma nettat d tajmilt. Ala, mačči s-agi. Mačči s-agi. Mačči s-agi. Ur tebɣiḍ ara s-agi, maɛlic. Ad tt-id-nesɛeddi deg wussan nniḍen deg lehna. Ncallah. Ad ɣ-tettunefk tegnit, uma ncallah ad tt-id-nesɛeddi. Donc, ad nruḥ ad nsel i tezlit nniḍen deg uḍebsi n 2011 akked Sliman Belɛsel, i lmend-nwen. Kan am sin wudmawen, a tin ur neksib ṣṣeḥ. A tin ur neksib ṣṣeḥ. Lexyuḍ n lḥubb imcudden, cudden yerra s ukellex. Yerra s ukellex. S kra n win ar kem yamnen, ala win yeddem wesyax. S kra n win ar kem yamnen, ala win yeddem wesyax. Samḍi s tebratin, ǧeɛleɣ ur tesɛiḍ leɣder. Ǧeɛleɣ ur tesɛiḍ leɣder. La ttamneɣ yakk lehdur-im, d yiles-im ay d-ihedder. D yiles-im ay d-ihedder. Samḍi s tebratin, ǧeɛleɣ ur tesɛiḍ leɣder. La ttamneɣ yakk lehdur-im, d yiles-im ay d-ihedder. Kemm ziɣ tettḥibbiḍ wis sin, nekkin ur sɛiɣ lexber. Terriḍ fell-i timedlin, truḥ temẓi-w d axeṣṣar. Truḥ temẓi-w d axeṣṣar. Ruḥ kan am sin wudmawen, a tin ur neksib ṣṣeḥ. Ur neksib ṣṣeḥ. Lexyuḍ n lḥubb imcudden, cudden yerra s ukellex. Yerra s ukellex. S kra n win ar kem yamnen, ala win yeddem wesyax. S kra n win ar kem yamnen, ala win yeddem wesyax. Nedmeɣ ɣef wasmi kem-ssneɣ, ass-nni fell-i d amcum. Ass-nni fell-i d amcum. Nniɣ-as deg uxxam ad tt-kesbeɣ, ad kfun fell-i lehmum. Ad kfun fell-i lehmum. Nedmeɣ ɣef wasmi kem-ssneɣ, ass-nni fell-i d amcum. Nniɣ-as deg uxxam ad tt-kesbeɣ, ad kfun fell-i lehmum. Ziɣ d lebḥer ay kecmeɣ, nekkin ur ssineɣ lɛum. Ufiɣ-d iman-iw ḥeṣleɣ, ufiɣ-d izzi-iw ɣemɣum. Ufiɣ-d izzi-iw ɣemɣum. Ruḥ kan am sin wudmawen, a tin ur neksib ṣṣeḥ. A tin ur neksib ṣṣeḥ. Lexyuḍ n lḥubb imcudden, cudden yerra s ukellex. Cudden yerra s ukellex. S kra n win ar kem yamnen, ala win yeddem wesyax. S kra n win ar kem yamnen, ala win yeddem wesyax. Yewwi-kem ṭṭmeɛ n lmal, ur txemmeḍ ɣer zdat. Ur txemmeḍ ɣer zdat. Yiwwas am d-yas ccwal, ad terwel fell-am tafat. Ad terwel fell-am tafat. Yewwi-kem ṭṭmeɛ n lmal, ur txemmeḍ ɣer zdat. Yiwwas amedyaz ccwal ad trewwel fell-am tafat. Netta s tayeḍ ad kem-ibeddel, ad tafeḍ rrbeḥ-im ifat. Ass-n am xerben lecɣal, ad tjerrbeḍ a taxeddaɛt. Ruḥ kan am sin wudmawen, a tin ur neksib ṣṣeḥ. Lexyuḍ n lḥubb-im cudden, cudden yerna s ukellex. S kra n win ara kem-yamnen, ala win yeddem usyax. S kra n win ara kem-yamnen, ala win yeddem usyax. S kra n win ara kem-yamnen, ala win yeddem usyax. S kra n win ara kem-yamnen, ala win yeddem usyax. S kra n win ara kem-yamnen, ala win yeddem usyax. Ruḥ kan am sin wudmawen, a tin ur neksib ṣṣeḥ, d tizlit i d-nesla sɣur Sliman Belɛsel, d yiwet n tezlit s wazal-is, yelha ṣṣeḥ deg ddunit, xaṭer qqaren-d imezwura-nneɣ, ala ṣṣeḥ i inefɛen, ala ṣṣeḥ ara d-yeqqimen xas yedder umdan neɣ yemmut umdan, meɛna ṣṣeḥ-nni i yexdem deg ddunit-is d winna ara yemmeslayen fell-as. Tanemmirt a Sliman ɣef tezlit-agi. Sliman, lweqt yettazzal, qrib yeǧǧa-yaɣ, timeɣriwin a Sliman, leɛwam iɛeddan akkit, ma tzemreḍ ad d-tesmektiḍ wigad i k-iwalan di tzeɣwa, akka deg yidles, akka-gini, bac ma k-walin akka ass-agini, ad d-mmektin anda i k-ẓran, anda i txedmeḍ akkit a Sliman leɛwam ineggura. Timeɣriwin, les galas, les galas nxeddem la région n Buɣni, nxeddem di Draɛ Mizan. Zik nexdem aǧa-agi n Micli. Taggara-agi atan tura tettwaliḍ. Akka, akka. Ncallah ad tili, ad tefsu ccedda, u ad tili tifrat, i wakken ad d-yuɣal sser tamurt, i wakken ad d-yefrar yiṭij, wa ad tecceɛceɛ tafat akken i qqaren. Ncallah. D acu i d les projets-inek i tesɛiḍ akkagi, donc tenniḍ tesɛiḍ l'album ara tseǧǧleḍ i wakka d asawen n lehna u lxir. Ncallah. Les clips, yesɛa Sliman, anda ara t-afen akkagini, deg YouTube, akkagini? Yella di YouTube, yella lklip-nni, nettsal fell-asen. Akked tezlatin-agi, l'album-agi. L'album-agi akk llant akkit. Llant akk dinna. Donc, Sliman Belɛsel, win yebɣan ad k-id-ikontakti akkagini, s ttawil n Facebook, Facebook Sliman Belɛsel. Akkagini. D acu ara tessirmeḍ deg ccher-agi n Remḍan i widak i k-id-yettwalin, i widak i k-iḥemmlen, d acu ara sen-tiniḍ tameddit n wass-agi, qbel ad tekfu tedwilt, a Sliman? Ad sen-nmenni ṣṣeḥḥa d lehna, ad sen-nini Remḍan-nwen d aseɛdi, am wid yellan di lɣerba, am wid yellan di tmurt, u ad sen-nini ṣaḥa lɛid-nwen. Ncallah. Ncallah, ad ɛeggden bṣeḥḥa u lehna. Ncallah, ssarameɣ iɛǧeb-ak lḥal imi d-terziḍ ɣur-neɣ, nella d ifessasen fell-ak, tezhiḍ akka yid-i. Ça va, ça va. Ncallah, mazal tidwilin nniḍen, ur nebɣi ad nessekfel kullec ass-agi, mazal ussan nniḍen, aṭas mazal n lxir ar zdat, ncallah. Nebɣa kan ad nili d ifessasen ɣef yimsefliden, wid i ɣ-d-ittwalin, ur nettili wara d ifessasen. Tanemmirt, Sliman Belɛsel, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Imi tqebleḍ ad tiliḍ gar-aneɣ di les studios Les Amiros, neɣ Asdiqa Lwerda, neɣ imdukal, neɣ irfiqen n tjeǧǧigt. Ad d-iniɣ tanemmirt i lmaestro Buzid Uḥamu i yellan ɣer tmacinin, i yellan ilmend deg wayagi akk i d-yellan akkagini deg ussan-agi n Remḍan. Kunwi, kunemti i ɣ-d-itebɛen almi d tura, ad iniɣ aɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tellam yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, inebgi nniḍen, tameddit nniḍen n Remḍan, d Ǧiǧi yid-wen, ar tufat. Ma yusa-d yiwen s teḍsa, almi d acu i t-ixuṣṣen, ad ak-d-ikkes sya u sya, taḍsa, awal ḥlawen. Ma yella ur k-yečči ara, ɛass kan d acu i k-id-yasen. Ma yella ur k-yečči ara, ɛass kan d acu i k-id-yasen. Arfiq-iw ḥesbeɣ d gma, fell-i ibeddel deg yiwen wass, ifka Tefka-yas tiyita, tusa-d ur bniɣ fell-as, ɣer sul-inu mi terza, teɣleb tiyita n rṣas, ɣer sul-inu mi terza, teɣleb tiyita n rṣas. Yeɛwej lsas n ddunit, gwadeɣ tayet ma d irab, ulac wa yessiwḍen tameddit, dayen yeɛreq leḥsab. Yeɛwej lsas n ddunit, gwadeɣ tayet ma d irab, ulac wa yessiwḍen tameddit, dayen yeɛreq leḥsab. Akken neḥseb d tawaɣit, ad nettaf laman iɣab, lexdeɛ n ccbeḥ-as am teslit, nuɣal ass-agi d leḥbab. Arfiq-iw ḥesbeɣ d gma, ass-a ibeddel deg yiwen wass, tefka-yas tiyita, tusa-d ur bniɣ fell-as, ɣer sul-inu mi terza, teɣleb tiyita n rṣas, ɣer sul-inu mi terza, teɣleb tiyita n rṣas.